histoire d'amitié ça fait mal. J'ai vu des frères y laisser leur vie au final. Oui, quand le diable s'en mêle, il dira t'es le seul à pouvoir aller au sommet. J'ai voulu soulager mon ego. Dangereux. Mais non, Non. mais non, on veut me voir. C'est pas grave. Mais non. C'est pas grave. En tout cas, Noël, on va le voir. Non, on va voir plutôt les fêtes. Ah non, ça me fait peur. Attendez, on vous amène avec nous. C'est quoi? J'ai posé dessus, ça va bouger. Oh putain, fallait pas me dire ça. Il y a quelque chose. C'est mystérieux. En plus, comment j'ai pu faire? Parce que c'est un ballon tout dégonflé, regardez. Mais ouais, mais en fait, c'est comme ça. Je veux pas. Toi, tu l'as fait glisser. Non, c'est pas moi. Parce qu'un ballon dégonflé, j'arrive même. Bon, je pense qu'on va couper la vidéo ici. Non, ah non, on va aller au fond et on va regarder Non, moi j'y vais pas. Mais non, je rigole. Alors, on va continuer la vidéo sans avoir appris. Ah non. Je vais continuer à rester là. Toi, tu tires toute seule, mais moi je tire pas. Hein. Moi, je tiens la caméra avec la lampe, mais c'est tout. On reste là et on va essayer d'entendre le bruit. C'est des agents secrets. Non, mais. Oui, t'entends un bruit de vitre qui est là-bas, qui est. Ouais, que lui, il a fait tomber en plus. En plus, c'est pas moi. En fait, pourquoi ça s'est tombé alors qu'en fait, le ballon était même pas dessus. Quelqu'un m'a lancé quelque chose. Ça me dégoûte. En plus, on est en pleine ville. Bon, on coupe la vidéo ici parce que j'en ai marre. On fait J'ai une peur. exploration. On veut mettre une petite pause et on se retrouve après. Ça filme. Ah non, moi j'y vais pas. C'est peut-être les poissons. Si, il y a les poissons. Le bac. Il y a des rouges ou je sais pas quoi. Bon, on va couper la vidéo là. Voisin. Non, t'inquiète pas, Clément, c'est ça, maman. Intéressant. Genre, tu joues à un truc, tu fais tes défis. T'as un tram qui passe. Là, on pilote. Clément, il se range les ongles. Je suis un peu trop stressée. Regardez les ongles. Ah oui, c'est qui m'a dit Dans la série, il y a quelqu'un. Genre, regarde. Moi je coupe la vidéo ici. Non. C'est bon les amis, ciao, Clément, bye alors, bye. Bye. On se coupe Et avec ces j'espère- images.